Tribunál Rekursu halo ona vistu préviu ba projetu reabilitasaun estrada munisípiu Ermera. Antes ne'e, governu halo ona lansamentu ba projetu reabilitasaun estrada husi Gleno ba Letefoho iha munisípiu Ermera, maibé kompañia seidauk bele hahú projetu reabilitasaun ne'e, tanba hein vistu préviu husi Tribunál Rekursu. Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona hateten, projetu reabilitasaun husi Gleno ba Letefoho, tribunál halo ona vistu prévia, maibé kona-ba projetu sira iha munisípiu seluk seidauk iha vistu prévia. Ha'u-nia kona-ba vistu prévia liga ho pedidu ne'ebé tama loos lae. Entaun, ha'u-nia defende pedidu ne'e tama. Ha'u-nia barak balu aseita tiha ona, por ezemplu, Ermera nian ne'e, por sira seluk karik sei. Buat ne'e liga ho dokumentu buat sira tanba ne'e, la'ós pedidu tama, ita dekreta kedas, maibé sei haree nia dokumentu liga ho planeamentu, liga ho orsamentu, liga ho programa sira-ne'e. Entaun, ha'u seidauk hatene hira, tanba ha'u foin daudaun, foin haruka surat ba, haruka orienta ba seksaun kontas para sira relata rezultadu atividade ne'e. Kada ha'u la direta kaer, maibé tanba hanesan prezidente ha'u tenke ser hetan fali relata husi sira kada fulan para ita relata ba atividade sira-ne'e. Ha'u, sira seidauk, tanba sira seidauk relata, ha'u labele ko'alia lai kona-ba hira, loos ne'e. Mas ha'u rona sira ko'alia katak ida Ermera ne'e ne'e vistu tiha ona. Tanba sira seidauk. Ha'u rona primeiru ne'e, tanba, maibé prova ida husi be, relata husi funsionáriu sira servisu seidauk to'o ha'u. Projetu ba konstrusaun estrada urbana Gleno ba Letefoho, ho nia sistema drenajen, gasta orsamentu dolar amerikanu millaun 3 resin, ho durasaun tinan ida. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.